Na ĩndĩ tũkĩte ũmina kana ka Yeova ĩndĩ, nĩnĩsĩ kana kũi na shortage ya mathĩna. Yaani tĩkambĩĩa kwasya andũ makũne simũ kana maandĩke SMS. Mũndũ atalany'e mathĩna ala wĩ namo. Mũndũ atalany'e maũito ala wĩ namo. Mũndũ atalany'e maũito na maũmũ ma thayũ ala wĩ namo. Nĩnĩsĩ tĩkala vaa sua yĩkathũa tĩthukĩĩsye mũndũ ũmwe. Mwaka waĩle ũthela, tĩthukĩĩsye mathĩna. Kũ yaani kũi na shortage ya mathĩna. Kĩla ngwendaa ũelewe na atĩĩ nĩendaa ũkwĩkĩa vinya. Na ngĩkwĩa atĩĩ, yaani God is using any what you are going through to prepare you for what is next. Naw'a kana ka Ngai. Ndaviti atanamba ũtw'ĩka mũsumbĩ, Ngai ambie ũmũmbanĩsya vaaya kĩthekanĩ. Amba kũĩthya malondu, asũvĩa malondu. Na ĩla wamanyie kũsũvĩa malondu, Ngai amũtw'ĩkĩthya mũtongoi wa Isilaeli, asũvĩe andũ make. Mose atanamba ũtw'ĩka mũtongoi wa Isilaeli, nĩtĩkwona kana akũna myaka mingĩ mũno kĩthekanĩ, aisũvĩa, yaani ndĩthya, kana aisũvĩa indo. Na ĩndĩ Ngai amũsakũa aende akatongoesye na kũsũvĩa andũ make. Nũtonya ĩtha wĩ na mathĩna. Yosevu, nĩtwĩona kana mathĩna ala wesĩle makwete ũmũmbany'a nĩ kana, yaani, nũndũ wa maũndũ ala mookĩte kana baraka, maũathimo ala maĩ mbee. Na ĩvo weeie ana-a-ĩthe wasoma ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩĩlyo kĩlungu kya 50. Ndaviti eea ana-a-ĩthe, "Mwanzũanĩĩte ũthũku, lakini Yeova oona wĩthe wĩ ũseo, nĩ kana ngatangĩĩa mathayũ ma andũ aingĩ." Kũ yaani mathĩna ala wesĩle, nĩtwĩona kana makwete ũmũmbany'a nũndũ wa ũnĩ wake. Nĩ kana emanyĩsye mbee, yaani kũmwĩkaĩla Ngai, emanyĩsye kũmũĩkĩĩa Yeova. Kũ yaani, whatever you are going through, mũndũ wĩtawa Pastor Peter Kamta, ene God is using whatever you are going through to prepare you for what is coming. Nĩvatonyeka ve na maũndũ maito me mbee. Kũ yaani thĩna ũla wĩ naw'o oyu, Pastor Peter Kamta, thĩna ũla wĩ naw'o oyu, nĩvatonyeka Ngai aketha aikũmbany'a nũndũ wa maũito makoka ũnĩ. Kũ yaani voya Ngai na ĩyũmĩĩsye na ndũkakw'e ngoo. Yaani seũvya maso ma kĩveva. Yakovo kana James etwĩa atĩĩ, "Ĩtalĩlei kwĩthĩwa ũtanu mũthei ĩla mũĩsĩla matatwanĩ ma kĩla mũthemba, mũkĩmanya atĩĩ kana kũtatwa kwa mũĩkĩĩo kũkaete ũmĩĩsyo na kũtuma mwĩthĩwa mwĩ aima nthĩnĩ wa mũĩkĩĩo." You never know, Christine Tony, vatonya ĩtha pena mĩisyo yĩ mbee, vatonya ĩtha pena mathĩna manene me mbee, na nĩmo Ngai ũkwete ũkũmbany'a wĩthe na maso ma kĩveva, nĩ kana ũikomana na mathĩna asu me mbee, wĩse kwĩthĩa ndũthingithĩka. Kũ yaani, don't fight maũndũ ala wĩ namo. Nweew'a, onetha maũndũ mavw'a ata, ĩyũmĩĩsye. Ngai akwete ũkũmbaũmba wĩthe na vinya, nĩ kana ũnĩ ũikomana na maũndũ manenange, wĩthĩe maitonya ũkũthingithya. Kũ yaani, God is using any what you are going through right now, any to prepare you for what is coming. Either maũndũ maseo me mbee, kana maũndũ mathũku me mbee. Nĩw'a kana ka Yeova. Lakini ũseo ũla wĩvo Yeova atwathĩte atĩĩ, "Ndikaũtia na ndikaũnyivĩa." Ĩvukunĩ ya Ĩsaĩa yasya atĩĩ, "Ngũandĩkĩte itaanĩ sya moko makwa." What does that mean? Kana ka Yeova. Yĩmaanisha atĩĩ, ene God will be with you every step of the way. Kana Ngai ndakaũtia Ben Malonza, lakini akaendanasya naku mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Kwĩna moseo, Yeova e vamwe naku. Ĩla kwĩna mothũku, easya ũivĩtĩla mwakinĩ, aĩ ngeetha vamwe naku. Ũyĩsĩla manzĩnĩ, aĩ maikaũvw'ĩka. Nĩkwĩthwa ngeetha nĩ vamwe naku. Kũ kana ka Yeova osa vinya. Can I tell you something? Nĩwĩsĩ thĩna ũla tĩthaa naw'o ĩ? Thĩna ũla tĩthaa naw'o nĩwĩsĩ nĩ mwaũ? Nĩkwĩtha tĩendaa ũthaithinĩ wa kyumwa. Na vaa katĩkatĩ ve na mĩthenya thanthatũ. Yaani nĩwathi ũthaithinĩ, wathaitha, wathaitha, wookĩlya moko, wavoya, wavoya, wavũa ũkũta, wavoya, wavoya, wete vũyũ wa kyumwa. Lakini kuma Monday nginya wa thanthatũ, ndũvoyaa na ndũsomaa ndeto ya Ngai. Na yu wĩsaanĩw'a nĩkĩ yĩimũ yĩkũandamĩte? Wĩsaanĩw'a nĩkĩ mũmaitha ũendeeye na kũũsinda? Wĩsaanĩw'a nĩkĩ maũndũ mekũka na makaũsinda? Kana ka Yeova, nĩendaa ũmanye atĩĩ, ene, you need God to fill the gaps in your life. Ndũkatete ũtia vandũ vena mwanya, kana ka Yeova. Aĩ wasye ve andũ masyaa neteela o mũvea wa kyumwa, neteela o vasita. Ndeto ĩla wataviw'e wa kyumwa, nĩenda ũndavye ĩ, noyo yaanĩ ĩkũkuĩte nginya ũmũnthĩ. Boniface Makanika wa Nthongonĩ, ndeto ĩla yaanĩ wataviw'e wa kyumwa, mboya ila mwavothie wa kyumwa, nosyo ikũkuĩte nginya mũthenya wa ũmũnthĩ. Nĩkwĩtha you need God, yaani to fill the gap. Ene ya kuma wa kyumwa nginya wa kyumwa ũla ũngĩ. Nao nĩenda ũkũkũlya ĩkũlyo. Mũndũ wĩtawa Alphonse Kioko, nĩenda ũkũkũlya o ĩkũlyo ĩnini. Yaani kĩla kĩũtuma, ene, what makes you think kana yaani you can come to church on Sunday, na ĩndĩ vau katĩkatĩ ũyĩkĩa gap wa ũikoma, weteele nginya wa kyumwa? And then you expect to be okay. Alex Thro. Yaani you expect ene to be okay. Yaani wĩona maũndũ maku nĩmekwaĩla. Wĩona kweli toĩsa ũsinda yĩimũ. Wĩona kweli toĩsa ũsinda makaũ ma mũmaitha. Etha yaani paa katĩkatĩ kuma wa kyumwa, ona ndwaaĩsa ũvoya kuma wa kyumwa, no ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ. Etha ndwaaĩsa yaani kwĩka ata kũvoya, ndwaaĩsa ũsoma ndeto ya Ngai, kũkwata Mbivilia kuma wa kyumwa, wataanĩsya na pastor. Ene, what makes you think you will be okay? Etha vaa katĩkatĩ nĩwĩkĩĩte gap. Nĩw'a kana ka Yeova. Do you expect to be okay? Do you expect ene maũndũ methe me maseo? Kweli nũkua, nũũtarajia maũndũ makalũngale? Nũũtarajia kweli kũsinda yĩimũ? Etha mboya no wa kyumwa nginya wa kyumwa. Nĩw'a kana ka Yeova. Kũyaanĩ paa katĩkatĩ ndũeka ũtia gap, nĩkwĩtha yĩimũ yĩ wĩanĩ. Kuma Monday nginya wa thanthatũ, Satani bado e wĩanĩ. Kuma Monday nginya wa thanthatũ, Satani bado na ala make me wĩanĩ. And you expect ũtie gap paa katĩkatĩ ya mĩthenya thanthatũ, and you are still okay. Ene, it cannot happen. Nĩw'a kana ka Yeova. Kũyaanĩ Ngai witũ nĩ Ngai mũseo mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Osa vinya kana ka Yeova. Kĩla ngwenda ũmanye nĩ atĩĩ, Mbivilia yĩtwĩa kana ĩkĩai mĩio ya kaũ ya mwĩtĩkĩli. Ĩkalai mboyanĩ, ĩsoma ndeto ya Ngai. Nĩkĩ? Nĩ kana tũsiĩĩe, yaani, mawũĩ ma Satani. Ĩsu yĩmaanisha ata? Kana ka Yeova mũthenya kũthi ũla ũngĩ, you must pay attention ya maũndũ ala maendeeye maishanĩ maku. Nĩw'a Jacqueline Ndinda, ve mwanake Mbivilianĩ wĩtawa Yavesu kana Jabez. Awetetwe ĩvukunĩ ya Mavinda wa Kelĩ, Second Chronicles. Mwanake ũyũ, inyia-ake amũsyaie na mathĩna, amũea na mathĩna, na kwoo kwaĩ na mathĩna. Ũla thĩna no ta waĩ mũsyawa kana kĩumo, waendeea kũmũatĩĩa, waendeea kũmũandama. Wamũandama, wamũandama. Vesa ũvika vandũ asisye ethĩa apana, maishanĩ make, something is wrong. Something is not adding up. Yavesu asisye ethĩa apana, maishanĩ makwa, apana, apana, ve kĩndũ kĩna thĩna. Kwaeka nĩvoye, avoya Ngai amũvetangĩe mathĩna, avoya Ngai amũathime, Ngai amũsũvĩe na kwaamya mĩvaka yake. Na ũu nĩw'o Ngai weekie. Kĩu kĩtũsomethya ata kana ka Yeova? Kana yaani, you must, kana nĩwaĩle kwĩtha, yaani, you must be spiritually awake. Nĩwaĩle kwĩtha ũsalukĩtye, eka metho ma nyama, lakini metho ma kĩĩveva. Assumpta Mwongeli. Nĩwaĩle ũsalukya metho ma kĩĩveva. Yaani, pay attention, yaani, to the patterns of your life. Nĩwaĩle ũsisya maisha maku, ũkambĩĩa kwĩliwa. Nĩwaĩle ũsisya maisha maku. Pengine your life is on a trajectory that doesn't look good. Maisha maku wasisya mena mwelekeo ũtaendeeye nesa. Maũndũ makethĩwa pakoka yĩũndũ yĩngĩ na yĩngĩ na yĩngĩ na yĩngĩ. Kũu nĩwaĩle ũsisya, ũkasya apana, ũkasisya, yaani direction, the trajectory of your life. Maisha makwa maendeeye ata? Ũkambĩĩa kwĩliwa, ũketha na nzika, ũkona apana, ve kĩndũ kĩna thĩna. Kwaeka nambe kũomboanga mathabaũ, ũkasisya ũkethĩa apana, nĩitavaa mavu, na mavika myei 5 ĩvu yĩkauma. Ngaitava ngakua ĩvu ĩngĩ, yavika myei 5 yĩkauma. Something is not right. Ve vandũ ve na thĩna. Tavika kĩla mwei wa 8, mũsyĩnĩ kwitũ vaileaa kũkw'a mũndũ. Something is wrong. Ve vandũ ve na thĩna. Tavika kĩla mwei wa 5, vaileaa kwĩtha na mbanga kwitũ. Ve vandũ ve na thĩna. Something is not right. Noithi maunĩ. Kũ yani, kana ka Yeova, woona walea kwĩtha, yani ũsalukĩtye kĩveva, you are going to become an easy prey for the devil. Satani waesomana, yani nĩ ũkũtw'ĩkĩthya mboka. Ve andũ Satani wamatw'ĩkĩthisye mboka. Vaumĩla ũkoowa, ũyũka o kwaku. Vaumĩla ũkĩĩ, kĩyũka o kwaku. Vaumĩla ũkĩĩ, kĩyĩũkwata. Nĩw'a kana ka Yeova. Yani you become a very easy prey for the devil. Satani enda ũmantha mũndũ amũtũmĩe naĩ ayũka kwaku. Satani etha eenda kũete thĩna ũyũ, nĩwĩsĩ avika kwaku, vaina pingamizi, vaina opposition, nĩkwĩtha ndũvoyaa. Kana ka Yeova, if you are not spiritually awake, etha ndũsalukĩtye kĩveva, you will become an easy prey for the enemy. Satani akatindaa ũkũetea maũndũ. Nĩw'a kana ka Yeova. Kũ yani waĩle ĩka ata? Ene soma ndeto ya Ngai, ene voya, nĩ kana yani Veva Mũtheu aũtongoesye. Veva Mũtheu akaũtongoeasya, nĩ kana akakwonethya ĩ aya, ũmũnthĩ Elikana Kachema wĩkie na weeka. Ene ve mũndũ ũkũumie na weeyĩumĩa. Kana ka Yeova kayaĩlĩte kwĩkũlĩlya. Ve mũndũ ũkũtavisye naĩ, naku wamũsũngĩla naĩ. Mbivilia yĩtwĩa ũmĩĩsyo wenyu ũmanyĩke na andũ kana Mwĩai nĩ Ngai. Yani Veva Mũtheu akaũvundĩsya, akakwonethya, hapana, next time ũndũ ũyũ waĩle kũandoa ũna, next time ĩvinda yĩngĩ, ene mũndũ akũuma, kana ka Yeova ndũkeyĩumĩe. Nĩw'a kana ka Ngai. Ngai witũ ti Ngai mũseo. Lakini woona ũte ũsoma ndeto ya Ngai, woona ũte ũvoya, woona ũte ĩkala ene wĩ vakuvĩ na Ngai, you become an easy prey for the enemy. And that is why, yani Samsoni, ĩla wambĩĩe kuma kwendanĩ kwa Ngai, vau novo mũmaitha wamũkamatie na amũmina. Why? He became an easy prey for the enemy. Weethĩa yĩimũ akwatiwe no Ndelila, amwenza na vinya wake wathela. Nĩkĩ? Nĩkwĩtha ndaĩ vevanĩ. Ndatongoew'e nĩ veva. Spiritually, ene nĩwakomete. Kũ yani, weethĩa ona maũndũ mayanangĩkaa, ona Ngai aimũtia, ona ndamanya. Kũ yani, he became an easy prey for the devil. He became an easy prey for the enemy. Why? Nĩkwĩthĩwa nĩwakomete. Spiritually, he was dead. Nĩw'a kana ka Yeova. Na ũu nĩw'o vethĩawa, wetha yani ũtaamũkĩte vevanĩ, wetha yani vevanĩ ũtasalukĩtye, wetha ũtatongoew'e nĩ veva. Samsoni we maũndũ maanangĩkie ateũmanya. Alika naĩnĩ, Ngai esa kũmũtia ateũmanya. Ookĩla eke maũndũ na vinya wake, avikĩe yosindwa. Kũ kana ka Yeova, woona walea kwĩkala vevanĩ ũtongoew'e nĩ Ngai, you become an easy prey for the devil. Do you understand, child of God? Have a blessed weekend. Imagine. Amen and amen.